Community, heut sammer bereit. A gudde Rund, a gudde Zeit, egal ob Agent, LKW oder Bike. Kimm vorbei, setz di her, bei Fate Woizen gibt's immer mehr. Fate Woizen live, jetzt geht's los. Keiner bleibt hocken, bei uns is was los. Fate Woizen live, jede Nacht, jede Zeit. Zocker, Ratschen, Community, heut sammer bereit. Fate Woizen live, Fate Woizen live, Fate Woizen live, Fate Woizen live, Fate Woizen live. Hey, jetzt geht's los! Jo, servus, grüß euch und habe die Ehre. Einen wunderschönen guten Morgen. Ich muss heut a weng eskalieren, weil, ja, weil's einfach notwendig is. Ich brauch a paar Tokens und ich hoff, dass da noch einer oder andere dazu stößt. Aber ich glaub, es hat da einer brutal die Schnauzen voll gehabt. Weil, ja, ich glaub, auf Stufe 3 gespielt, ein, zwei, drei Mal und nix gekriegt. Das is natürlich schon hart. So, und ich muss jetzt einmal schauen, dass ich da mei Klumper zusammensteck. Was haben wir gesagt? Eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei. Ja, und dann entweder das. Wo is denn da das Klumper? Geht, oder? Oder ich probier's jetzt echt mal mit der Lachs. Was haben wir da? Erste Blüte. Schaden gegen gezielte Sturmgewehr, Schaden. Muss das so her. Hoppla, 60 is a bissel viel. Schaden. Schaden, warum hab ich jetzt nur 60? Zu viel Chance drauf, Alter. So, na. Ja, nix anderes dafür da. Sehr, sehr viel. So, dann müssen wir da noch was umstellen und dann passt es. So, wo sind wir denn? Is wer da? Da is er. Prototyp-Schub. Ja. Ich bin da alles da drin. Und was haben wir da? Pentagon, Trapper District, oh je. Lauter lange Sachen. Space Administration. Dann. Was? Was gibt's denn da? Lupo. Ja. Was, wie? Ah ja. Eskalieren, so. Was hammer da? Rang 2. Aktive Mutatoren. Ja, kein Mensch. Was so wieder? Ja, aus, das passt. Stufenfortschritt. Chance auf doppelten Schaden. Was nemmen mer da mit? Wieder. Aha. Ah, das mit dem Reis weiß ich net. Wart, Spielersuche, ah, das hätt ich vorher da sollen. Oh mein Gott. Hätt ich vorher da sollen. Ja, probier das jetzt einmal. Wo is denn der Sack schon wieder aus da hinten? Ja, abhaut. Wo is denn der mit seiner Bombe? Da is er. Wie er umeinander rotzt, der Wahnsinn. Stellt sich die Frage, ob's net mit dem da besser is. Wo hammer's denn? Oh, na, hab ich das einfach. Gehn mer noch da hin? Wo noch? Oh, ich hätt mehr Mumpel. Das is vielleicht gar net verkehrt. Ja, da hammer fertig. Kisten aufmachen, gell, in die Kisten aa was drin sei kann. Nö. Angeblich erhöhte Beutezuteilung. Des glaub i widder net. Hat net gelangt. Wo is er denn? So. Aber i muss sagen, für mich is des gar net so einfach, gell? Dass i do mal, ja, i muss mich do schon anstrengen. Weil i bin jetzt keiner, der wo do auf 6 einfach mit einem Haxen durchrennt, gell? Und jetzt hab i do auf 2 eingestellt. Für mich is des schon was. Vor allem muss i ohne Scanner rennen, jetzt seh i die Typen do so spät. Freilich. Agent am Boden. Schon widder im Arsch gewesen, Alter. Pressiert doch net, oder? Pressiert's? Nein. Oida. Lokales Stromnetz offline. Schutzschalter entdeckt. Der mag net. Scheiße. Losst's mi nur alloa ab, schun recht. Scheiße. Einmal brutto hab ich schun, schau. Und jetzt aa noch. Zielgerichtete Beute. Was hammer do? Kopfschussstatus, oh je. Und do was samt Zwiebeln. Oha, noch mehr brutto. Von der Kiste. Was hammer do gekriegt? Eine bietet sich die Chance. Na. Aber aa schlecht. Was leicht dann do so schön wieder? Gar nix. Einen wunderschönen guten Morgen beieinander. So, jetzt geht's her, is Richard Branzer. Schmeiß ich do mal so en Kasperl auf. Do erwisch ich wieder das scheiß Ding net do. Holst du den Kopf net aus, oder? Komm, en Schädel aus, du. Alle. Hallo? Jetzt. Boah. Ich hass das. Du musst dich direkt anstrengen, ey. Die wern die grad mit der Kugel strofen, dann haut se schon die Schuh weg. Schlecht. Wir sind hier im Einkaufszentrum. Hier kommen Sie nicht durch. Stirb ja nicht, du Wichser. Keine Chance. Wie oft hab ich den Spruch schon gehört? Oh, Mama mia. Da war doch aa irgendwo e Kisten. Oder? Da hinten. Ja. Oh, so, Proto. Nummer 3. Das zerlegen. Hätt sich schon rentiert, wenn ich jetzt verrecken tät zum Beispiel. Carlos! Ja, Carlos, Rang 10, derfst mich gern mitnehmen, aber hast kei Freid net mit mir, dann musst du's allein machen. Für mich is jetzt 2 tatsächlich anstrengend, doch. Ich schwitz. Also, imaginär schwitz ich brutal. Ich hab aa kei gscheites Gear net, weißt du, ich hab kei Prototyp-Gear. Und Rang 10, glaub ich, brauchst du ohne dem gar net probieren, da brauchst du ein sehr gutes Set, sag ich jetzt einmal. Und da fehlt's halt noch überhaupt total brutal. Aber naja, ich hab nie behauptet, dass ich ein Pro-Gamer bin. Ich hab da einfach, ja, wenig Zeit, weil die Übung macht's. Aber Crossbuy kommt da dann eh schon irgendwann einmal. Des Jahr, nächstes Jahr. 2035 dann. Keine Ahnung. Genau, jetzt stellt der wieder sein Kasperl auf. Da steht auch schon so drum da. Wenn Crossbuy kommt, erstmal, warte, ich kann grad net lesen, weil ich muss jetzt da denen ein paar auf die Nuss hauen. Wenn's mir net mehr aufhören. Wo is jetzt der hingerennt? Is doch irgendwo einer. Is er über mir? Da is er. Da. Haben wir einer. Schmeißen da so ein Ding ans Hirn. Was hat er jetzt davon? Wo is denn der Kasperl? Da is er. Alle, wir sind wir. Schauen wir mal, hat der Beckenbauer gesagt und hat die Weltmeisterschaft gewonnen. Der hat eh schon so viel schauen. Jetzt geht's dann eh bald wieder los, oder? Fünfte Jahreszeit. Was haben wir jetzt? August, die werden das schon aufbauen wie Sau, oder? Die Lage ist jetzt ernst. Also, da is er net. Chinesen-Treffpunkt. Oktoberfest. Ja, ei Leit, mit 10 kann ich noch net dienen. Wenn ich damit dran denken darf wieder. Ich spiele ja auch nicht mit Striker. So, da war jetzt auch irgendwo e Kisten da herin. Oh, das war kein Glück. Aber das Crossplay, das is noch net draußen. Ich hab mir da an einschlägigen Creator angeschaut und der hat behauptet, also der Charles hat gesagt, dass sie das wahrscheinlich alles in der Gamescom machen werden. Ja, was anderes hörst net, weil momentan is relativ stark. Als Ubisoft-Partner hat man jetzt tatsächlich, zumindest ich hab keine weiteren Infos, was jetzt dann da oder net, aber die Roadmap, die wird geändert. Von beschissen auf total bescheuert. Ja, keine Ahnung. Ich kann's eich net sagen. Es wird auf alle Fälle geändert und er hat halt gemeint, dass das für in der Gamescom dann praktisch gesagt wird, wann das DLC rauskommt, wann Survival rauskommt, ob das DLC zuerst und dann Survival oder bla, ja. Ein ganzer Schmarrn. Da werden sie sich das aufheben und dann lassen wir uns einmal überraschen. Dann werden sie jetzt sagen, ja, Division 2 wird abgesetzt, weil wir bringen die Bugs einfach net raus, aber dafür kommt Division 3 im Januar 2027. Ja, nein. Eher unwahrscheinlich. Ja, nein, irgendwas werden sie schon sagen noch. Wenn net, dann spielen wir halt wieder Atari Tennis, gell? Weil was tät man sonst? Kennt von eich einer noch Atari? Ich denk schon, oder? Oder was muss ich da sagen, das, was man eher kennt? Amiga 500. Oder der Commodore 64, oder? Also, es ist ja, oh mein, ich bin schon so alt. 220 ist oder überhaupt keine Chance, dass ich das kenn. Was ist da für ein... Wart einmal, jetzt muss ich da schnell mal was schauen. Ich hab vergessen, mir hat's OBS wieder mal zerschossen und ich hab vergessen, dass ich das aufheb, dass ich einen Chat in alles hab, ne? Und jetzt, Alter, Zipfelklatscher, wenn du Englisch schreiben kannst, ja, dann lass das bleiben, weil ich versteh kein Fotzen voll. Schreib zumindest Hochdeutsch, das versteh ich dann noch ein bissel. So, jetzt kriegen wir ein paar aufs Maul. Das macht aber gar nix. Schießt jetzt der wieder her, da? Auch noch einer? Oben. Ah, ein Auto. Ah, genau. Das ist ein lebendes Schild, der rennt vor einem hin, dass er ja nix. Du Diesel, du verreck halt dann einmal. Jetzt. Diesel, was geht da unten vor? Diesel, bist du etwa auch tot, du dummer Flachwichser? Ja, der ist ganz flach. Linker Teil der Bühne, genau. Hat auch noch irgend so eine Kiste zum Aufmachen, glaub ich. Ja, oder? War da so eine Kiste irgendwo? Mir war so. Bin da schon so oft durchgelaufen, ich weiß immer noch nicht. Steht doch normal irgendwas an depperte Kisten noch. Alter. So, scheinbar nicht. Da muss doch noch so eine Kiste sein. Mal schwach konzentrieren. Oder keine Kisten. Weiß nicht mehr. Besitzt drei Prototypteile. Is ja schon mal was. Besser wie nix. So, jetzt kummt wieder der Schmarrn da. Toxine in der Luft übersteigen Grenzwerte. Ja. Filterversagen. Jetzt geh hin, lass mich da hindrücken. Luftfilterfunktion wiederhergestellt. Luftqualität akzeptabel. Oh. Nummer 4. Geht eh ganz gut. Wir haben Teufel im Haus und sie wollen uns alle töten. Aber alles, was du kriegst, oh, das schaut gut aus. Steht auf und kämpft. Na, schaut net gut aus. Das kann man halt nimmer optimieren, da den Schwachsinn. Mahlzeit, der Milde Wessi. Milde. Oder Wilde? Na, Milde. Jetzt tun wir auch noch schnell ein wenig der Blecker, weil ich grad auf Eskalation 2 spiel, gell? Bin ich schon froh, wenn ich da auf eine Stund durchkomm. Ah, ich bin schon am Schluss, da schau her. Hat gar nicht so lang dauert. Milde, ja, ich hab's schon gelesen. Jetzt brauchen wir ein Fernglasl. Mild. Die falsche Puffen erwischt. Aber jetzt, wo ist denn der mit seinem Scheißhaufen da? Aha, ich steh eigentlich da drinnen, da, guck. Da bin ich. Oh. Robert, servus, moin. Ich bin grad in, hä? Ich eskalier grad. Ich hab's, ja, ich bin noch am Leben. Wow. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Der soll seine Schnauzen halten, der Zipfelklatscher, und soll einerspringen. Ich hab schon eingeladen, aber ich hab gesehen, dass ich nicht einladen kann, weil der irgendwo drin gehängt ist. Und bevor er mir wieder die Ohren voll winselt, weil er da 100-mal Eskalation gelaufen ist und nichts gekriegt hat, dann hab ich mir gedacht, ich weiß nicht, ob er so erbaut ist, weil ich muss ja auch eskalieren heut ein wenig da. Ich hab jetzt halt auf Stufe 2, jetzt muss ich lügen, ich glaub vier, fünf so Dinger gekriegt. Also nix nicht. Ja, haha. Ein Clanmitglied hat sich Ihrem Team angeschlossen. Ein Clanmitglied, wobei wir wieder beim Thema waren. Das war der da. Falls irgendwer noch abluschen möcht, dann kann er gern zu uns kommen. Na. Sind alle besser wie ich. Gehört nicht viel dazu. Wen? Ist das auch noch? Nein, also, hab ich nicht geplant gehabt. Hab ich, ja, das mach ich dann gleich. Einen Hinterhalt, da ist er. So, jetzt brauch ich nix mehr tun, aber du machst das eh allein. Passt. Wo ist er denn? Schießt den Arsch weg. Da, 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 da. So, Arsch weggeschossen. Ja, ich hab's geschafft, das ist gut, gell? Ciao, ciao, servus. Der milde Wessi, so mild wie Kamille. Ich weiß auch nicht, aber mich erinnert das so an Denise Dünnschiss, sei mir nicht bös. Irgendwie. Ey, gell, siehst? Ja, passt. Also es ist eh sowieso, wenn man mit mir mitläuft, muss man alle Prototypteile bei mir abgeben, gell? Also, weißt du. Ja, ja. Da lacht er noch. Ich mein das ernst. Na, Schmarrn. So, was hat jetzt das gebracht? 3,50. Schauen mer mol. Na, Werte brauch ich net, des wissen. Ich hab zuerscht ghabt nix un jetzt hab ich 10. Do muss ich vorher aa schun a wenig was ghabt haben, glaab ich. Na, hab nix mehr ghabt. Zwo, glaab ich, aber acht Teile. Gibt's des? Na, so viel hab ich net zählt. Fünf oder fünf hab ich gekriegt, oder sechs. Ja, uff alle Fälle, zwo hab ich aus de Kisten gezogen un a paar hab ich gekriegt. Sieht mer des do irgendwo? 27 Minuten hab ich jetzt gebraucht uff Rang 2. Oh mein Gott, ich schäm mich. Is ja net, gar nix. Was muss ich jetzt aktivieren, hast du gesagt? Du hast doch gesagt, ich muss irgendwas, Hinterhalt muss ich aktivieren. Ja, jetzt, ja, hab ich total. Was is dann des? Was? Ah, des kann ich. Perfekt, also stehen bleiben kann ich schun, des is gut. Des is optimal. Ja, genau. Da soll ich ja eigentlich jetzt mit LMG spielen, weil do sitzt er sowieso irgendwo in de Deckung. Ja, des machen mer jetzt, pass uff. Jetzt muss ich des emol widder umdrehen do. Muss ich schnell ins Dings un dann eskalieren mer gleich widder. Boah, des is hoaß, ha? Is bei eich aa so hoaß? Des is ja net normal. Was hab ich dann do überhaupt? Mir is so warm. Mir lauft's Wasser in den Arsch zusammen, des glaubst du gar net. Des mag, glaab ich, gar keiner wissen, oder? Aber es is echt, ne? 28 Grad hab ich do. Oh mein Gott. Uff emol, gell? Oh. Wenn's dir den Rücken entlang schun so Einlagen hibickern musst, verstehst? Des soll was heißen. Un die han uff e Viertelstund vollgesaugt. Ah. Also im Lastwagen extrem, nein, ohne Schmarrn. Also, Lastwagen, Klimaanlage, du schaltest 2 Sekunden aus, batsch, 50 Grad vorn. Passt. Freischwimmen gibt's gratis. Peak Alejandro, was mit was? Ich muss sitzen bleiben, sagst du. Peak Alejandro, die macht ja fast keinen Schaden, net? Packern war cool. Aha. Aha. Jetzt tun mer des rein. Aha. Machen mer mol Künglein. Oder soll ich Striker spielen? Nein, trifft zu wenig. Für den Striker trifft ich zu wenig. Mal die do. Eins, zwei, drei oder spiel ich jetzt mal so. Eins, zwei, drei, brauch ich vier von den Dingern. Hier. Die Overdogs spielen, des is wahrscheinlich gscheit, mach ich mehr Schaden. Was hab ich denn jetzt des letzte Mal gespielt gehabt? Ah, do, den do, des is aa gut. Ich hab schun zwo Prototypen. Oh, zwo. Leck. Oh mein Gott. Warum hab ich do UA Feuerrate? Feuerrate. Ich hab des, glaab ich, mit Lemgo aa schun, Lengmo schun mal probiert. Oh, wow, wow. Yippie, oh, yippie, ey. Do hammer jetzt Waffenhandling, na. Mit der Palisade. War aa net verkehrt, oder? Oder aber einfach. So, wo hammer do bei die Werte? Hab ich do Werte? 52, 99. Oh. Was hammer do? 124 besser. Is gut. Die macht dann 41, bla, ja. Was hammer do noch? Scheiße. Scheiße, scheiße, scheiße. War scheiße. War scheiße. Doppelter Schaden, na, doppelte Chance auf Schaden. Und do is was anderes. Chance auf Schadensimmunität. Für 2 Sekunden. Oh mein Gott. Ich probier jetzt des einfach mal. Was hammer da? Atomisierung. Schadensimmunität. Aui, die hab ich schon e paar Mal probiert. Das is so teuer, Alter. Was macht denn die überhaupt? Die zieht den Schaden in die, oder wie war das? Was macht denn die Westen? Erhöht die maximale Stapelzahl von 50 auf 75. Erhöht den erlittenen Schaden von, ja. Ah, das zieht eh noch mehr an. Tut er das eh noch mehr in die schrauben. Da muss ich noch umstellen. Dann können wir das probieren. Jetzt hab ich natürlich meine Token wieder verballert. Jetzt kann ich dann wieder auf zwei durchrennen. Mach mich nicht blöd. Nochmal den Ex-Dings da. Was bist denn du da hinten? Voll fetter Boba. Oh, mir is so hoaß. Muss ich mehr Kaffee saufen. Das hilft. Ich hab irgendwas im Postfach. Wo is denn die Kisten da? So, im Postfach. Oh, Postfach. Einen exotischen. Flinker Holster, sehr gut. Eine Rock'n'Roll. Und ein Haufen Schrott. Die Edelweiß. Jetzt bringen's tatsächlich e Set, e Unit, alles unter Edelweiß. Und dann is das eh ein Scheiß. Glaubst du gar nicht. Zumindest wisst ihr jetzt noch nicht, jetzt muss ich direkt schauen, was kann denn das Ding da? Perfekte empathische Lösung. Die Reparatur eines Verbündeten steigert den gesamten Waffen- und Fertigkeitsschaden um 20 %. Perfekt mit Fertigkeitsrang angesteuert. Ja, es ist vielleicht gar nicht so. Ach, jetzt hier liegt's. Wo is denn der Boba? Robert! Is nicht da. Der Rechner horzt da wie Sau, ey. Das gibt's ja nicht. Liegt's nix mehr. Kaufen wir Wasserkühler. Ich glaub, die blasst nicht so arg. Ja, weil ich grad sag, Rechner, ja, ich hab ein Projekt hab ich am Laufen. Und was machen die jetzt so? Hallo? Die Kamera mag nicht. Ich sitz zu weit unterm Tisch drin, das erkennt mich gar nicht mehr, das is das Problem. Kennst du jetzt, du Kamera, du? Ja, jetzt hab ich ein Projekt gestartet. Jetzt baue ich mal einen Feldwalzenrechner zusammen. Sauteuer, das Ding. Bin ich auf Spenden angewiesen. Aber trotzdem, jetzt muss ich, so eine schematische Zeichnung hab ich irgendwo versteckt, aber ich weiß nicht, ob ich die einblenden kann. Soll. Das interessiert wahrscheinlich eh keinen. Aber trotzdem. Die Hyenas halten medizinisches Personal in einem Theater gefangen. Was tun wir denn jetzt da? Was gibt's denn da noch? Da kann man nicht nachschauen, gell? Aber das ist das einzige, Arena ist das einzige, das, was man so relativ kurzfristig, kurzzeitig durchspielen kann. Das andere dauert alles so lang. Wo is denn das da? Das is Space Administrator, das is das mit den komischen Dinger zum Drehen. Dauert ewig. Wo haben wir da noch was? Dann haben wir da, wo wir stehen, einen Stützpunkt. Und das andere Zeug, Klumpertz. Ach, ich geh wieder da, ja. Schaut's denn eigentlich aus mit dem Empfang? Alles gut, ja? So, muss ich da wieder eskalieren. Einsatz eskalieren. Rang kaufen. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Cool. Geht sich das aus? Was is denn das für e Kasperl do? Gegnerischer Schaden 350 %, gegnerische Lebensenergie 350 %, gegnerische Rüstung 350 %. Nein. Was hammer jetzt do? Eins war 150 %. Do hammer schon 200 %. Do hammer 250 %. Was is denn das für e Kasperl do? Jetzt sollt ma die Modifikatoren einmal anschauen. So. Einer für alle. Bei einem Kampfbeginn erhält einer für, das verleiht alle verbündeten Gegner ohne einer für alle im Umkreis von 40 Schadenswiderstand. Allerdings wird der Schaden der Gegner mit einem. Ach so, da musst du über den für einer, wenn der so en Kasperl hat, so en Robin Hood, is das gscheit, wenn ma den eine aufs Maul haut, weil dann alle irgendwas davon haben. Ja. Okay. Rüstung im Umkreis. Der tut Rüstung bauen, Dings. Was hammer do? Kobali, Nachgiebigkeit, Vielfalt-Paket. Nach den ersten zwei Kills mit einer Ausrüstungswaffe erhalten Sie jedes Mal, wenn Sie einen Gegner mit derselben Waffen töten, einen Stapel von 10 % Abzug auf den Waffenschaden. Aha. Jede Farbe muss entsprechend bestimmte Aktionen aufgehoben werden. Von Rot zerstören Sie entsprechend. Okay. Oder helfen Sie dabei mit, das ist gut. Fertigkeiten-Cooldowns. Stufe 4. Robert! Is er scheißen gange oder was? Gibt's doch gar net. Ja, sag einmal. Hast du verlaufen oder was? Gibt's ja gar net. Du. Er hat 8 Geschoss mit Wasser vollgelaufen. So ab 80 Zentimeter ist selbstständig mit Schwimmbewegungen zu beginnen, gell? Steht beim Paras in die Statuten drin. Ja, du, pack ma vier oder pack ma einen auf drei. Ja, versuchen ist scheiße. Wenn, dann müssen wir's schaffen. Okay, dann machen wir das. Dann kommen Sie ran, kommen Sie näher, kommen Sie rein, Ihr Fahrt gibt's an der Kasse lösen. Ich schmeiß einmal so einen Köder rein da. Ist bestimmt nicht schlecht. So. Irgendwie fallen da alle um, ich triff die gar net. Wo is denn der? Um? Nein. Ich seh keinen. Wo sind die alle? Da sind sie. Ja, wie geht denn das? Ich hab 2 Millionen Schaden pro Kugel gemacht. Hä? Ach so, das ist da der blaue Scheiß auf. Ah, okay. Wo ist denn der? Ich schieß ihm einen Zehennagel weg, ich hab's geschafft. So. Ja, dann, wenn das so ist, dann gleicht sich ja das wieder ein bisschen aus, gell? Hello? Das hast du die alle platt gemacht. Ja, ja, aber nix getroffen. Au weh. Funktionen kritisch. mein Gott. Da, wenn die Kugel grad streift, hast schon en brutalen Blattschuss. Wart emal, da geht jetzt die Kist nochmal zum Aufmachen. Oder du kannst das aufmachen, ich hab's vorhin aufgemacht. Du musst die Kisten, ja, du musst die Kisten alle aufmachen, weil da, wie gesagt, vorhin hab ich zwei aus den Kisten gekriegt. Ich kann net. Ja, ich hab vorhin schon. Ich find das geil. Das Hinterhalt is geil. Gefällt mir. Ah, doch. Die halten aber trotzdem ganz schön was aus. So en Haufen Kasperl umeinander hier. Kugeln ausgegangen. Oh ja. Geht doch. Jetzt hab ich vorhin so en Haufen Zeich gekriegt, jetzt werd ich wieder nix mehr kriegen. Ja. 1:26 Uhr, Alter. Ja, der Donnervogel zum Donnergeier. Magst du mal schnell mit da ein bissel? Jochen, Hilfe. Ja. Ich weiß net, ob er in den Channel reinkommt. Wenn, dann muss ich ihn halt schnell freischalten. Der soll in den Biergarten kommen. Und dann gerne. Aber ich muss ihn wahrscheinlich freischalten. Aber das kann ich erst, wenn ich auslassen kann. So, jetzt springt's mal einfach mit rein. Ja. Gescheit. Oh, jetzt kommt aber einer, jetzt pass auf. Da kommt der Dicker. Guck. Da war ein Dicker. Jetzt wart einmal schnell, jetzt muss ich schnell in den Discord her da. Bleib einmal stehen. Wo ist er denn jetzt überhaupt? Oh. Ist er net da? Was hast denn du geschrieben? Ach so. Er ist unten drin. Wart, Moment. So, Rudi, servus. Ah, funktioniert gut, gut. Dann gehen wir eskalieren. Wir haben ja gerade in der Eskalation. Auf 4, glaube ich. Ja. Kommen Sie ran, kommen Sie näher, kommen Sie rein hier. Ja, ein bissel. Einmal donnert's schon, jetzt braucht man noch einen Rudi. Big R. Herrschaft, wo hab ich die gelesen? Big R. Da ist er, von German Lost Vikings. GLV. Na gut, dann. Ja, ich hab mir jetzt vorhin einmal auf 2 gespielt und bin ganz stolz gewesen, weil ich ganz durchgekommen bin und ich hab auf 2 sechs von die, du machst schon gut. Sechs so Proto-Dinger gekriegt. Der Wolle ist gestern, glaub ich, auf 1 bis 3 ein paar Mal gelaufen, hat gar nichts gekriegt. Der hat's gestungen wie Sau. Ist schon sehr willkürlich, gell, wie das verteilt wird, oder täuscht mich das? Stehen wieder hinter dem Ding da. Alex. Ich hab halt aa noch ka Prototeil-Set-Gear, weißt schon, dass ich höher springen könnte und das kennst schon jetzt auch. Da kann ich net emal annähernd hischmecke, weil da, wenn ich eineschau, dann alloa vom Hischau wird mir schon schlecht. Aber wie gesagt, liegt am Gear, weil ich einfach zu schwach bin auf der Brust aufgestellt. Weil die Zeit lässt's nicht zu. Ja, Mann, die alle, ja. Cool. Geht ja eh relativ gut, gell? Ja. Das hat er aa gesagt. Die hat er aa e paar Mal gehabt. Ah, Abtrünnige sind schon fies, gell? Beim Nachladen schaut aus, als wenn e Pullistrick anfangen dät, so schnell geht. Das is ja Wahnsinn. Zack, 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 zack. Ja, definitiv. Oh. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Agent am Boden. Leck, warum hab ich keine Rüstung mehr? Ja, verreck halt einfach da nochmal da. Gibt's ja gar net. Dann die alle da hinten. Noch einer. Jetzt aber. Wir sind hier im Einkaufszentrum. Hier kommen Sie nicht durch. Ach ja. Keine Chance. Oh, is bei euch auch so heiß, ha? Das is net normal, oder? Oh, schwul is bei mir grad, oder? 27 Grad, boah. Aber es hat schon wieder grad nachgelassen. Vorhin hat's mal 28. Ich schmeiß da mal so ein Ding in sie. Alter, der nimmt überhaupt keinen Schaden net. Wie geht denn das? Ah, der schon. Jetzt. Wo is denn der andere hingerannt? Den erwisch ich net. Ha! Wo geht denn der so schnell hin? War doch noch einer irgendwo. Da is er. Noch da, mein Schatz? Noch da, mein Schatz? Na, freilich. Alle bereit. Die Lage ist jetzt ernst. Was haben wir denn da Schönes? Zielgerichtete Handfeuerwaffe. Na, F. Da kriegst du auch nur Müll, oder? Kann das sein? Ist ganz schlecht einmal was dabei, das was taugt. Ja, aber bunt, bunt, oder? Ja, ich hab vorhin zwo ausgezogen von dene Kisten da. Hat emol e Zeit lang geheißen, dass nix mehr drin is oder dass nix drin is. Aber scheint's net so. Ja. Ich war ja lange Zeit der Meinung, dass sie's gar net heraußen haben. Aber halt stark eingeschränkt. Weil sie haben dann net gesagt, sie tan's aus, sie haben gesagt, sie möchten, also sie schränken's ein. Aber man hat aber auch von den Kisten nix mehr gekriegt gehabt irgendwann. Mag jetzt net klugscheißen, aber so hab ich halt das gelesen. Ui, ui, ui. Ha! Noch mehr Proto. Ah, einer is schon am Arsch. Waren auch noch e paar hinten da. Einer noch. Diesel, was geht da unten vor? Okay. Diesel, bist du etwa auch tot, du dummer Flachwichser? Ah, das hab ich auch schon so oft gehört. Ui, was hab ich jetzt da gekriegt, Schöns? UMP 74 Taktik mit. Oh, Scheißdreck. War klar. Alles zerlegens. Ich hab jetzt Gott sei Dank en Lastwagen gekriegt, der wo e Klima hat. Das Problem is, wenn's den ausschaltst, dann wartest 2 Minuten, dann is da wieder 50 Grad was. Das macht dich fertig. Es geht in der Früh, ich fahr jetzt zum Laden, um 2 fahr ich zum Laden, bis ich dann fertig bin, wird's so 5:30 ungefähr sein und dann fahr ich weg zum Ausliefern. Du kennst a jede halbe Stund, gell? Das is brutal, wie's da anzieht dann auf einmal. Da hat's um 8 in der Früh halt schon teilweise 28 Grad. Und dann wird es stündlich schlechter. Oder halbstündlich. Toxine in der Luft übersteigen Grenzwerte. Ah. Filterversagen. Steht schon wieder falsch. Gibt's bei der Präzision auch Minuswerte? Da war ich ganz vorn dabei. Luftfilterfunktion wiederhergestellt. Boah, da kommen noch ein paar. Warum sagt mir das keiner? Boah, scheiße. Oh. Toxine in der Luft übersteigen Grenzwerte. Filterversagen. Sakra. War beinahe irgendwann. Und sie wollen uns alle töten. Also steht auf und kämpft. Versteht ihr? Stand up and fight. Gibt's auch ein gutes Liedl. Ja, da sind wir dann eh schon wieder da. Das is ja direkt langweilig gewesen. Aber es habt schon en enormen Schaden, ihr zwei Hübschen, gell? Ich hab da vorn eindeutig länger gebraucht. Hey, Proto. Oh, der flitzt aber. Wie die umeinander schießen da, das is ein Wahnsinn. Ordentlich geht's an da, hey. Wo is jetzt der Zipfel? Da hinten. Und fertig. Hab ich nochmal so ein Dingens gekriegt? Jetzt hab ich drei gekriegt. Habt ihr's gekriegt? Nicht. Auch drei. Was kriegst du jetzt, wenn's Eskalation oder wenn's die Zehner durchrennst, was kriegst du denn da durchschnittlich Teile? Kennt man's stark? Schon, oder werd jetzt irgendwas droppt, was er. Ach so. Echt jetzt? Ich hab gemeint, da war fast jeder Ding ein Prototeil, jeder Drop, oder wie sagt man? Okay. Okay. Ich weiß nicht, wer es war, aber danke für den Follow bei Twitch, gell? Aber ich hab's überhaupt nicht mitgekriegt. Warum geht denn der Scheiß wieder nicht? Oder hab ich was übersehen gehabt? Ist das gegangen, nein, gell? Aber da muss ich jetzt einen Player neistarten. So. Ah. Ja, Leute, ich hab's nicht mitgekriegt, sorry. Aber irgendwie wird's schon hiehauen. Den Player stoppen, weil sonst geht mir der Saft aus. So, jetzt, wie spät ist jetzt? Schaffen wir auf 20 Minuten noch mehr Runden. Wir denken. Auf 25 Minuten. Ich hab gar nicht so wenig Schaden gemacht, das ist richtig cool. Aber Präzision 0, da stimmt die Anzeige schon wieder nicht. Ja, 17 Minuten haben wir jetzt verbraucht. Geht's eh aus. Dann probieren wir's nochmal, oder? Oder fängt schon das Kotzen an? Ist eh der Auftrag, wo am schnellsten geht, ist eh der, oder? Jetzt kann man auf sieben laufen. Packt man das? Was hat man die? 450 Prozent gegnerische bla irgendwas? Aber da kommen wir wahrscheinlich nicht auf 20 Minuten durch, gell? Dann lassen wir das, ach so, machen wir fünf. Okay. Dann, let's go! Nein, das war auch noch, na, packen wir's. Der Shooter hat Urlaub, der Teufel, Sakra. Na, der hat Urlaub gehabt. Nein, er hat noch Urlaub. Der rennt da auch auf acht oder neun durch, gell? Hat er gestern auch im Stream gespielt und hat da Matchmaking gemacht, ne? Weiß auch nicht. Haben sich die Leute dann ausgesucht anhand von ihrem Gear, was sie haben, weil da teilweise ein paar dabei sind. Ja, wo kommen die alle her, die Kasperlköpf da? Das ist der Wahnsinn. Aber ich triff da gar nichts. Jetzt auch. Ah, Proto. Aber die laufen da durch, als wenn das nix war. Allerdings, ja, jeder hat schon so ein gutes Gear an, ne? Ich hab jetzt vielleicht, ich hab zwei Prototypteile an. Das war's dann. Öffnen? Nee. Auch nicht da, ja. Ah, das kommt mir brutal, das Event. Macht Spaß. Macht Spaß. Ich brauch nicht einmal in Deckung gehen bei euch, es matzt die sowieso alle weg. Wo ist denn da noch einer? Muss noch einer sein, da ist noch einer. Wonderbra. Ja, Ende August hab ich dann auch mal Urlaub. Da gibt's dann einen On-Tour-Stream. Oh, wer war das? Und zwar auf die Fahrt nach Kroatien. Das hab ich letztes Jahr schon mal gemacht oder vor, net letztes Jahr, vor 2 Jahren, glaub ich. Is auch wieder recht lustig. Da, ich hab die schon aufgemacht, da geht net. Geht gleich. Das darfst net so sagen. Also manche nehmen samt dem, dass du so viel Schaden außi haust, net wirklich was, gell? Also das is schon, wenn du sagst, was du da Schaden aufballerst und die rühren sich net. Das is schon heftig. Das wundert mich jetzt mal. Oh, da war ein Brutto irgendwo. Wart einmal, wer war denn das? Hast du was aufgemacht? Wo? Ah, schau, da liegt eins. Hab ich auch gehört. Sehr schön. Danke, Robert. Ja, weißt du, die dümmsten Bauern haben die größeren Kartoffeln. So schaut's aus. Ja, meine haben Kürbis groß. Irgendwas muss ja auch können. Und wenn's nur Glück is. Glück haben. Ja. Im Leben brauchst du viel Glück. Mir is das gar net so wichtig, dass ich da durchkomm. Ich brauch ja nur die Prototypteile da. Die Kerne, dass ich da nochmal irgendwas anfangen kann. Wenn ich da mittendrin verrecke, das is mir eigentlich auch wurscht. Hauptsach, ich hab ein bissel was gekriegt. Schau, hier bist du außer Eiern, das is ja schlecht. Gibt's ja gar net. Schau, hier bist du drin stehen, ganze Meter. Oh mein Gott. Schieß ihm aufs Sackel, das hilft übel. Ah. Honeybällchen. Da. Lokales Stromnetz offline. Ich geh mal zum Strom. Schutzschalter entdeckt. Ah. Vergessen zum Einsammeln. Oh. Exo, Exo. Ah, geil, oder? Zwei auf einmal. Ha. Ich habe Begeisterung. Alles zerlegen. Jetzt kann ich, jetzt geht's. Geil. Ja. Oh mein Gott. Wie geht's denn, Michi? Alles gut bei ihm? Ja. Oh, lecke. Haut's die weg. Wir sind hier im Einkaufszentrum. Hier kommen Sie nicht durch. Stirb ja nicht, du Wichser. Keine Chance. Oh ja. Schwere Verwundung entdeckt. Hau jetzt weg. Wo war das? Ah, der da oben. Hammer noch irgendwo? Oh. Noch mal eine. Noch da, mein Schatz? Hallo? Scheiße. Macht euch... Was hammer da? Die Lage ist jetzt ernst. Ah, nix Gscheits. Da kommt nix, oder? Ja. Ja, die brauchen mer net. Die brauchen mer wirklich net. Hat jetzt fünf oder sechs gekommen, oder? Fünf. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Bist du narrisch? Diesel, was geht da unten vor? Diesel, bist du etwa auch tot, du dummer Flachwichser? Alle Mann zur Arena, sofort! Toxine in der Luft übersteigen Grenzwerte. Filter versagen. Oh, jetzt rennen die aber net gleich viere, gell? Filterfunktion wiederhergestellt. Luftqualität akzeptabel. Ne? Luftfilterfunktion wiederhergestellt. Luftqualität akzeptabel. Agent am Boden. Lebensfunktionen kritisch. Toxine in der Luft übersteigen Grenzwerte. Filterversagen. Hört zu. Wir haben Teufel im Haus und sie wollen uns alle töten. Also steht auf und kämpft. Versteht ihr? Steht auf und kämpft. War bold a weng irgendwo. Schwere Verwundung entdeckt. Lebensfunktionen kritisch. Agent außer Gefecht. Ah, i weiß net, wo der hergeschossen hat. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Schlechter Platz. Ach du, die kommen von hinten, von überall. Gute Angabe. Lebensfunktionen kritisch. Spinni, was holt denn der aus? Jetzt bin ich am Arsch. Ah ja. Da lebt der öwwer noch, oder? Jetzt nochmal. Sehr schön. Wieder einer durch. Investormaske bekommen. Und gleich mal schauen, weil unbedingt. Die is saugeil, die gnadenlos, die is so gut. Oh, Wahnsinn. Tadelloses Vorbild. Aha. Gießerei. Mal schauen, was ma da so zusammen, eine Carbine. Und wo is jetzt mei Investormasken hiekommen? Liegt die noch irgendwo? Ach, die haben se mal ins Postfach gehaut, gell? So, meine Freunde, 2 Uhr in der Früh und ich muss in die Arbeit. So, ich schleich mich jetzt da mal ins Weiße Haus. So, für die Leute im Stream, Dankeschön fürs Zuschauen. Vielleicht beim nächsten Mal, Freitag is wieder so ein ganz gefährlicher Tag, da wo ich online sein kann. Ja. Kommt's zu mir auf den Discord, das war dann da irgendwie. Na, Schmarrn, das war der Clan, Moment. Das war die falsche Tasten. Dann probieren wir mal die andere Tasten. Das war dann die da. Genau. Discord is bei mir auf dem Kanal. Braucht's grad in die Bio reinschauen, da is der Link drin, einfach dazustoßen, dann kriegt's mit, wann ich online bin. Is relativ unregelmäßig, was sicher is, is der Montag. Mittwoch kann sein, Freitag dann, wenn ich noch aufstehen kann, ja. Und ja, in dem Sinne wünsch ich euch was. Bleibt's gesund, halt's die Ohren steif und lasst euch nicht wegbrennen von dem Sauwetter da draußen. 38 Grad, sagt er, heut bei uns. Ja, ohne Worte. In dem Sinne, Servus, pfiat euch und habe die Ehre.